Jeżeli ktoś ma kamienie, tu nas pisze Izabela, to czy można je usunąć z pęcherzyka? I podobne pytanie też jest, jakie zioło na rozbicie kamieni. I teraz, kochani, zioła. No, może powiedzmy tak, od początku, jeżeli chodzi o kamienie w pęcherzyku żółciowym, one mogą być różne. Mogą być malutkie, które można wypędzić, mogą być bardzo duże, mogą być ogromne, które po prostu nie ma ludzkiej siły, żeby wyszły. Dlaczego? Dopóki ich nie rozdrobnimy, bo ten przewód, główny przewód żółciowy, który żółć z pęcherzyka wyprowadza, on ma średnicę 4 mm. Możecie sobie wyobrazić, to jest cieniutkie, 4 mm. Jak ktoś ma kamień 5 cm, to jakim cudem on przez te 4 mm przejdzie? Nie przejdzie. I dlatego, kiedy mówiłam na przykład w wideo o kocance, że ona ma mocne działanie takie żółciopędne, ona będzie gonić tą żółć. I jeżeli tam są duże kamienie, to ona będzie też wypychać ten kamień. Jak ona go wypchnie? Nie ma takiej możliwości. Pojawiają się bóle, bo też pojawiło się takie pytanie pod wideo, a na internecie ludzie polecają kocankę, a ja mówię, że przy kamieniach niekoniecznie. Właśnie o to chodzi, że jeżeli kocanka poleca się przy kamieniach, to ona zawsze jest składnikiem mieszanki. Jak bierze się 5-6 ziół i między nimi jest kocanka, to jej ilość, jej proporcja nie jest taka duża. Ona będzie działała żółciopędnie, bo oczywiście żółć trzeba wyprowadzać, tylko nie będzie działała tak mocno, że zablokuje nam przejście tych dróg żółciowych. Także tu trzeba na to zwracać uwagę. I tu zobaczcie, tu są wszystkie zioła, które napisałam. To ogólnie są zioła, które polecają się w kamicy żółciowej. Bardzo często w połączeniu, właśnie dlatego, że jedne z nich będą działały rozkurczowo, żeby rozszerzyć trochę te drogi, albo jeżeli ktoś ma skurcz. Drugie będą działały przeciwzapalnie, trzecie będą działały żółciopędnie i tak dalej. Natomiast też trzeba pamiętać, że kamienie są dwóch rodzajów. Są kamienie cholesterolowe, takie mięciutkie, a są kamienie, które są tak zwane uwapnione. One są twarde. I taki kamień, no, bardzo trudno nawet jest rozpuścić. Natomiast to, co do takich kamieni cholesterolowych poleca się, to jest taki kwas, kwasy żółciowe to się nazywa. Ursodeoksycholowy kwas to może być w postaci suplementu, trzeba poszukać. Szczerze Państwu powiem, że nie zawsze się udaje znaleźć w postaci suplementu, bardzo często jest w postaci leków, a na leki trzeba receptę. Natomiast jeżeli macie zdiagnozowane kamienia, jak nie macie zdiagnozowane, po prostu zrobić USG wątroby, no to wtedy lekarz Wam taki lek zaleci. I to jest lek, który rzeczywiście przy długim stosowaniu, nawet pół roku to się stosuje, on stopniowo te kamienie cholesterolowe rozpuszcza i nie pozwala, żeby się rozrastały. Natomiast nie stosuje się tylko ten kwas, stosuje się kwas i zioła i dieta oczywiście. I bardzo ważne to jest ruch. Wiecie Państwo, że statystycznie kamicę żółciową mają studenci, którzy bardzo dużo siedzą przy swoich zajęciach, przy komputerach, pracownicy biurowi, którzy ciągle siedzą przy biurku i emeryci, którzy zaczynają z wiekiem mniej się ruszać. Niektórzy mówią, bo z wiekiem pojawiają się problemy. Owszem, z wiekiem mogą się różne problemy pojawiać się, które też powodują, że te kamienie mogą się gromadzić, bo występuje zastój żółci, ta żółć bardzo gęsta, później z niej właśnie te kamienie tworzą się. Natomiast bardzo istotny jest ruch. Kto mocno się rusza, dużo się rusza, najczęściej tej kamicy nie będzie miał. Są wyjątki, bo są inne też powody. Natomiast zobaczcie, jeżeli bezruch powoduje kamienie, to ruch powoduje, że one nie rosną i lepiej też się rozpuszczają, bo żółć się robi bardziej płynna. Ja podawałam też w tych wideo, to Państwo sobie możecie obejrzeć jeszcze, o których teraz mówię, o tym zastoju żółci, jakie ćwiczenia robić, jak odblokować też przyponę i dokładnie to samo, redukcja stresu. Kiedy się denerwujemy, większość osób mówi, że tu cały mnie taki skurcz złapał, wszędzie, no to drogi żółciowe też są takie i pęcherzyk nie będzie rozluźniony. I na konsystencję żółci też pamiętacie, że wpływa, ile płynów pijemy. Także trzeba pić płyny i bardzo ważne zwrócić uwagę, jaką mamy wodę. Jeżeli wodę mamy zbyt twardą i zawiera ona soli wapnia i soli żelaza, to jeżeli macie w domu jakiś filtr, to wiecie, jaki kamień tam się tworzy.
filtrze. Jeżeli mamy taką twardą wodę, powinniśmy ją filtrować. Przynajmniej takim najzwyklejszym filtrem węglowym, żeby jednak tego osadu dodatkowo nie spożywać. I teraz podam Wam jedną mieszankę. Ja mam taki poradnik Ziołolecznictwo dla lekarzy pod redakcją profesora Ożarowskiego. Wspaniały człowiek, wspaniała książka. Owszem, trochę może tam medycznym terminem napisane, ale z tej książki wyciągnęłam dość fajne przypisy. I to, co profesor Ożarowski podkreśla, że jeżeli chcemy wydalić kamienia żółciowe, nie jedno ziółko, i nie po prostu dieta, tylko wszystko razem. Dieta, ruch i mieszanki ziołowe, które zobaczcie, mają działanie rozkurczowe, żółciopędne, łagodzące ból, łagodzące stany zapalne, usprawniające przepływ żółci oraz kurczliwość pęcherzyka żółciowego i zwieracza Odiego. Wszystko musi być razem. I pan profesor na przykład podaje taką mieszankę. Tu macie mniszek, nagietek, tatarak, kminek, krwawnik, stokrotka. Specjalnie napisałam Wam nazwę łacińską, bo tu nie jest rumianek. Niektórzy mylą stokrotki z rumiankiem, to jest inne zioło. Kocanka. Te wszystkie zioła mieszamy w równych proporcjach i mamy taką mieszankę, którą możemy stosować. I możemy taką mieszankę stosować też raz na jakiś czas profilaktycznie, jeżeli odczuwamy, że gdzieś tam ten zastój żółci u nas występuje. Jak taką mieszankę później wykorzystać? 2 łyżki ziół trzeba zagotować, bo robimy odwar. 2,5 szklanki wody. Gotujemy 2 minuty, później na 15 minut odstawiamy pod przykryciem, żeby się naciągnęło, przecedzamy i trzymamy w termosie. Wszystkie takie zioła na pęcherzyk żółciowy trzeba pić na ciepło, dlatego ten termos i pijemy 1, 2 lub 2/3 szklanki 2-3 razy dziennie. Ja wiem, że niektóre osoby może nie potrafią tego szybko odpisać, ale później w nagraniu to sobie zobaczycie. Oczywiście kamienie też można drobić, szczególnie jeżeli to są już uwapnione kamienia, no to można próbować je rozdrobnić, żeby w miarę możliwości też uniknąć takiego poważnego zabiegu, kiedy usuwają pęcherzyk żółciowy. Natomiast jak kamienie są bardzo duże, zatykają drogi żółciowe, wywołują mocne stany zapalne, blokują przejście żółci, czasami ten stan jest nieunikniony. Dlatego kiedy mówimy o profilaktyce, o ziołach, o dobrym odżywianiu, o ruchu, to właśnie do takich sytuacji nie chcemy dopuścić. No i to, co już mówiłam, że kwasy, sole kwasów żółciowych to się stosuje dodatkowo uzupełniająco, żeby nie było tak, że tylko jakąś tabletkę sobie kupuję lub jakąś mieszankę znalazłam ekstraktów roślinnych w kapsułkach, połykam i liczę na to, że problem się rozwiąże. Dbanie o zdrowie to jest cały proces i on się składa z wielu etapów.